Ingobela nje. Uyayazi le ngobela yakhe, uyayazi. Khipha amazinyo le. Amlenze uyahlala. Ijini yakhe. Bablokha ngendlela abantu ubheke. Hey. Uvike kanje. Cha, ama-China straight la. Ushaya umuntu uyathatha ayikafikise eGauteng. Hayi tata ngambona uvika kahle. Unhlanhla lo? And akasabi. Hayi ayikhalanga. Ikhale ngapha. Hayi uyivalile nje ngayo yonke indlela lo ngale ayingenanga ibhalat ibhalat yaza belingalipuku ubhoqo vali. Iyona ke. Uyaphindela phakathi wena. Lo ngidele cha. Bona manje. Manje uyamngene. Faka lo pasi. Bashe bashe. Eyakuphi le nto zengane? Nawe uyavika la ndoda. Ngempela mfethu. Lo ngala unesibindi. Lo ngala unesibindi into ethi uma ishayilize ngathi ayigezi. Cha le nto beshaya odini. Useshaywe lo umuntu futhi le mqondo.